bini bungkha Biswapati Deborma Tripura muthani nithau khaya lungde lunglai jaw sa salai jaw tang samya kisa lungbo lunglai jaw na bro kisa kisa masalai betung lang khode khaya la tai chi ei nu tam kau sa gang kisu kiri jaw kisu saria nu kana anu kisu eko beda lungai khai hu sau abo Biswapati Deborma no sau Ani bumung santo Tripura ang ambasa joglar poro tongo 15 বছর যাবত ang oro tongo ngetuman poromia 29 tarik November 2023 ane sai Google Pay by rang transfer khainga ang bai thangai tai baisa kifil mani porio la bai Biswapati Deborma ani bisa mani boro thong pai la tami pai sungka glam bul brand ong abno joliye nia kaisa ang bini name news te rekha news te samani porio ang to bul brand ti paung khna Nasi bul branti ungkha ingla anu map khai joto sini Tripura sa ekoi thengja sung joto ko soman khai chung tungnai ga chung kono birod ya nilai ang kaisa mani bekar ang kaisa hai khai pasabtine plog bihi bchana plog ang kam kaja khai ang sari tung kebo ang sutur naya kebo ang pati ko to pathaya dharma birod pathaya kono ang political pathaya ang joto bai ang joto bai Tripura sa thengja ang joto bai tungnai ngla ang bulung thana che borna anu map khai na nungtho ngla jara ani bagai comment khai tungnai ra actually jong comment khai tungnai ra broba Sweet sawo satau sanjinane kogya aba hai khaya an tahi to angko buruble brong tang brong kunang birudi thanya brong sutru thanya ekmatra ang bulung khana bulang sikar mani khable re se karona ang tini bai Biswapati ni name nia je news te sai mani ang bulung khana se burna an map khaito ngai ang obone bagai tini ang udrut khai rika Ani bumung santo Tripura ang ambasa joglar poro tongo 15 বছর যাবত ang oro tongo ngetuman poromia 29 tarik November 2023 ane sai Google Pay by rang transfer khainga ang bai thangai tai baisa kifil mani porio la bai Biswapati Deborma ani bisa mani boro thong pai la tami pai sungka glam bul brand ong abno joliye nia kaisa ang bini name news te rekha news te samani porio ang to bul brand ti paung khna Nasi bul branti ungkha ingla anu map khai joto sini Tripura sa ekoi thengja sung joto ko soman khai chung tungnai ga chung kono birod ya nilai ang kaisa mani bekar ang kaisa hai khai pasabtine plog bihi bchana plog ang kam kaja khai ang sari tung kebo ang sutur naya kebo ang pati ko to pathaya dharma birod pathaya kono ang political pathaya ang joto bai Tripura sa thengja ang joto bai tungnai ngla ang bulung thana che borna anu map khai na nungtho ngla jara ani bagai comment khai tungnai ra actually jong comment khai tungnai ra broba Sweet sawo satau sanjinane kogya aba hai khaya an tahi to angko buruble brong tang brong kunang birudi thanya brong sutru thanya ekmatra ang bulung khana bulang sikar mani khable re se karona ang tini bai Biswapati ni name nia je news te sai mani ang bulung khana se burna an map khaito ngai ang obone bagai tini ang udrut khai rika